Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sadaqallahul azim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji sukkurutta maraja lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Puang iya maraja akkamasewe, maraja akkamase ri sininna anu rifancajinna. Na degaga nafancaji Puang Allah Ta'ala, sangadinna engkai okkotu fappojinna Puang Allah Ta'ala. Maka kita diciptakan Allah, nafancajiki Puang Allah Ta'ala, nasaba engkamitu fappojinna Puang Allah Ta'ala okko ridi. Salawa enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ritellae uswatun hasanah, yang menjadi suri tauladan akkacoereng madeceng ri lalenna atuwongetta. Na degaga salompe simasaro sifato sitinaja yaccinrolai banna salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada akhlak yang perlu kita contoh, kita ikuti di dalam kehidupan kita, kecuali akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sining silessurekku iya engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, pada iro aya onna irampengakki ro, nafannessangekki lao ri fallawangetta. Makkeda iyatu fappinyamenna Puang Allah Ta'ala, rumusnya adalah bersyukur. Faggoncinna riasengnge dalle pole ri Puang Allah Ta'ala. Rumusna dalle'na Puang Allah Ta'ala engkawi ri asukkurukengnge. Magawi na kadang-kadang engka pole ri fallawangetta cedde-cedde mangalusi, cedde-cedde maddarekesi. Ya. Dan rata-rata iyaro nadarekewe anu de'e nasi sesuai dengan keinginannya. Ya. Yeko engka sewa-sewa kennawi alena, wah, maladde tu maddareke. Anu de'na sesuai harapanna. Tapi yeko engka fappinyameng riwerengngi Puang Allah Ta'ala, anu beccu iyaro fappinyamengnge, nah, nasaba de'na talinga, nasaba makkedai anu beccu mua, sehingga de'na palisu ko Puang Allah Ta'ala. Nah, teddengngi asukkurukengnge. Nasaba magawi takkalupaki makkada ternyata anu beccu iya gagae nabbere Puang Allah Ta'ala, tapi tette'i dalle fappinyameng pole ri Puang Allah Ta'ala. Na ero darekena atanna Puang Allah Ta'ala maddupa-rupang. Ya, engka toro maddareke nasaba maja tappana. Ya. Aja mo taddareke nasaba maja tappae. Ya. Iye ko idi lagi makkedaiwi maja tappata, maka lebbi pa tau laingnge. Maka bagaimana untuk membuat orang suka dengan kita? Makanja kini ta tauwe, maka lebih dulu idi yolo poji mitawi aleta. Maka perlu dihadirkan di situ, parellu itapahadir okkoro makkeda, oh, de gaga fancajinna Puang Allah Ta'ala maja. Anu makessing maneng. Ya. Mungkin engka tonga pole ri silessuretta makkedaiki, "Ai, japa je tappamu iko." Ya, mungkin engka tonga pole ri silessuretta, pole ri sahabatta makkedaiki. Ya. Akan tetapi, aja mo tapettu rennu, aja taddareke nasaba makkeda maja tappata. Magiwi silessurekku, nasaba kita akan ganteng, kita akan indah dilihat pada orang yang tepat. Ya, lebbi-lebbi patu kadang-kadang yekko maja tappana de'na pede okko lawan jenisnya. Okko misalna makkunrai makkotoro buranewe. Ya, engka burane nakkedawi alena maja, sehingga tidak pede bertemu dengan lawan jenisnya. Ya, de'na melo sisseng sibawa lawan jenisnya magai. Nasaba de'na tepperiwi alena makkeda, "Wai, makanja kae." Ya. Tau ripancajinna ka Puang Allah Ta'ala, pancajinna Puang Allah Ta'ala degaga maja, makessing maneng. Ya. Yekko yalai ro nawa-nawa ri lalenna aleta, laitanengngi ri lalenna fikkiritta, maka insya Allah de nengka to maddareke. Namo je tappai dareke tu. Nah, begitupun kepada perempuan, kadang-kadang de'na pede nasaba magai. Ya, engka tau napoji, ada lawan jenis yang dia sukai. Tapi de'na melo, aga senna, tidak mau berkenalan. Ya, de'na melo sisseng maga, de'na pede nasaba makkedai, de kasi, tidak mungkin naseng naterima ka magi maja tappaku. Maka perlu ki upalettukeng silessurekku. Makkedawi iyaro onnangnge, kita akan ganteng pada orang yang tepat. Allah sudah menciptakan mata yang akan indah melihat kita. Allah sudah menciptakan perasaan yang akan senang dengan kita. Jadi semua akan terlihat indah, sininna sewa-sewae anu magello maneng irita pada sesuatu yang tepat. Ya, namanya kan kita manusia, sininna rupa tau engka mana judona, ya, engka mana pura natarokki Puang Allah Ta'ala. Ya, yeko engka pura natarokki Puang Allah Ta'ala, yeko de' nabberengngi Puang Allah Ta'ala okko lino, maka yakin dan percaya okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala nabbereang. Itu namanya jodoh. Ya. Maka yakin, wahai sininna silessurekku, maka makkeda, aja taddareke ri tujunna de' namakanja tappata. Ya, modeletta, nasaba magai. Mungkin ada 100 orang yang mengatakan muka kita ini jelek, maja tappata. Tapi yakin dan percaya, Allah sudah siapkan satu orang yang akan menyanjung betapa gantengnya kita, betapa cantiknya kita, betapa indahnya kita. Yakin dan percaya. Ya, karena pandangan orang itu berbeda. Iyaro fattangngana rupa tauwe de'na pada-pada. Ya. Magi naku makkada de'na pada-pada? Nasaba agertakengnge bawang itu berbeda cara orang memandang. Engka to nilai seddi burane magerta yekko pese-pese inge'na. Iya. Engka to ro mita burane yekko matanre-tanre inge'na. Iya. Engka to magerta naita seddie burane, engka to makkunrai magerta seddie burane yekko mabbolo-bolo cenning. Iya. Engka to makkunrai magello metto naita buranewe yekko mapute-pute. Ya. Intinya, wahai silessurekku, makkada kita akan indah pada sesuatu yang tepat. Ya. Pada sesuatu yang tepat. Ya, tidak mungkin ya. Magi namega tau mallebine sionrong banna amate bawa passarangnge, nasaba mereka cara pandangnya berbeda. Ya, mereka saling memandang indah dengan pasangan yang lain. Ya, antara satu sama lain. Lakkenna macantik ladde toha naita benena. Begitupun benena. Ya, magerta ladde toha, manyameng toha pappineddinna yekko natangngai lakkenna. Kenapa? Karena Allah sudah pertemukan kita dengan orang yang tepat. Napasiruntuni Puang Allah Ta'ala anu tepat e. Ya, makkotoni ro idi, ya, jadi aja mo tapettu rennu, tuli noko ele ta makkeda, "Japa tappai." Astagfirullah. Yekko idi lagi mujai tappata, lebbi-lebbi pa tauwe. Ya. Maka cintailah diri kita sendiri dulu untuk membuat orang lain cinta kepada kita. Senangi diri kita agar orang lain ikut senang dengan diri kita. Biasakan tersenyum agar orang lain suka tersenyum dengan kita. Yekko idi tuli mattamussa tappana, pekko cara melo cawa cabberu tau. Maka sini-sini Puang Allah Ta'ala. Ya, sebenarnya ini semua adalah anugerah karunia dari Allah. Ini semua adalah nikmat dari Allah. Apa yang Allah titipkan kepada kita, sininna engkae nataro ri watakkaleta Puang Allah Ta'ala, pappinyameng maneng. Ya, idi tau magalo-galo annitta, sukkuruki, pappidalle maneng pole ri Puang Allah Ta'ala itu, pappinyameng maneng pole ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Kita tidak diberikan kenikmatan materi. Yekko mabbicara linoki, de'na werekki Puang Allah Ta'ala duit maega. Tapi Allah memberikan kita kesehatan yang luar biasa. Adisi-disingeng liwe' kanja'na. Ya. Coba gare. Silessurekku, iranna-ranna, makkeda, "We, tongaro kapang nasengnge anggotae." Maka ada engka pole ri pallawangetta, riuji ri Puang Allah Ta'ala, ripatabbolo-bolo waramparanna, riwereng duit maega, riwereng waramparang maega. Tapi Allah mengangkat satu kenikmatan yang paling luar biasa di dalam hidupnya. Nakkai seddi pappinyameng kaminang maloppo ri lalenna watakkalena, iyanaritu pappinyameng teppe nennia pappinyameng nyameng kininnawa. Iya ko lai ita je bulan la ilaha illallah, hotele bang newa saingeng, mattingka-tingka bolana. Tapi de nengka tennang ero pappeneddinna. Essoni tuli mause. Essoni tuli mause, tuli pusing. Nah, makanya, silessurekku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala, pandai-pandailah kita melihat apa yang Allah berikan kepada kita, pandai-pandailah kita untuk mensyukuri apa yang Allah berikan kepada kita. Karena kebahagiaan bukan terletak kepada apa yang Allah berikan. Iyaro riasengnge atennangeng pappinedding, ya, nyameng kininnawa, tenni okko nabberengngi Puang Allah Ta'ala. Kegai monro? Okko ri asukkuruketta. Iko madodong asukkurutta, rasa sukku, aga senna, iko madodong sukkurutta ri Puang Allah Ta'ala, mabela melo matennang itu pappeneddingnge. Tapi yekko matanre-tanre tu sukkuru ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah, idi'na tu tau tuli cawa cabberu, tuli nyameng kininnawa. Magai? Matanre-tanre sukkuru ri Puang Allah Ta'ala. Jadi letak kebahagiaan itu, letak ketenangan, kebahagiaan itu ada pada kesyukuran kita kepada Allah. Bukan kepada apa yang diberikan oleh Allah. Karena banyak orang diberikan seperti tadi, banyak orang diberikan Allah harta yang banyak tapi tidak bahagia, tapi tidak tenang, justru gelisah, justru menderita dengan diberikannya Allah harta yang banyak. Tapi ada juga orang yang kalau kita lihat rumahnya, la ilaha illallah, cedde-cedde pinalutturang ni angin. Tapi magi, iya ko ritangnga ji we, nyameng pa irita tuli cawa cabberu. Magi, Allah berikan ketenangan itu nasaba matanre sukkuru ri Puang Allah Ta'ala. Makkoniro kapang silessurekku, nasaba malampeni. Taddampengeng sininna tassalakku ri laleng palettukakku. Angngarangi ro naeng aya'na Puang Allah Ta'ala, adanna Puang Allah Ta'ala makkeda, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Aya, yekko masukkurki ri pabberena Puang Allah Ta'ala, insya Allah natambaiyakki tu pappinyamengngi Puang Allah Ta'ala. Yekko yassakkarengngi, koporoki ri fabberena Puang Allah Ta'ala, ri fappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Oh, faccallanna Puang Allah Ta'ala masero mafeddi. Koniro kapang silessurekku, taddampeng sininna tassalakku. Saya pamit undur diri. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.